Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Donato, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Espesyal akablaaw iti intay ipatangatang para kada Ma'am Herminia Reyes Agtina, Analisa Agtina, ken Alwin Agtina dita Ilocos Norte. Ti kablaaw ket naggapo ken ni Ma'am Grace Agtina Sales nga adda ita dita California. Shout out pa to all abangers in Hong Kong, especially to Mamay Zoraida Yanggod and Mamay Jonalyn Balanggoy from Black Lady Shadow. To my fellow churchmates, Sister Vilma De Vera and Sister Girly Tumaliwan from Nida Niveras, iti Hong Kong. Daddy Alex Suyat, advance happy birthday into no August 27. Kan advance happy 5th anniversary iti grupo mi, the OFWs alay gawa para sa kapwa worldwide into no August 30 from Mylin Sibaloka iti Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Hello Paul, kan happy birthday Teresita Dukusin dita Hong Kong. Condolence iti pamilya ni Komparek Thomas Bacani from Bimbo Tamang iti Malamag East to Mawini Isabela. Shout out kada Junelyn Papio iti Hong Kong, Kathy Malana iti Hong Kong, ken Jonah Bal iti Hong Kong. Happy 36th birthday iti kabsat ko ani Enalyn Malsi, ken belated happy mansari ken ni Ashlyn Malsiana from Evelyn Bautista iti Roma, Italy. Happy birthday to my sister Maricel M. Lucas ijay San Isidro Isabela from Lavleya, Mendoza. Happy birthday kani ading ko Ray Mina inton September from Jasmine Rivera. Friends ko dita Hong Kong, Isuda Rosette, Mary Ann Marlita, ken Wenang Ariem from Shans Padilla. Mulang family, especially kani Brent Mulang dita Tabuk Kalinga, ken boyfriend ko ni Richard nga dayjay Japan from Benhar. Amin a friends ko dita Hong Kong, ken Lumboy family dita Ribswan, Nagilian La Union, ken dita Macau, from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Shout out pa kada Rodel Abella iti California, USA, kastamot ten ni Maricel Concordia. Family Romero, Maburang ken Medina di Talingo, Solano, Cagayan from Arlene Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. OFW Kabagis Group ken Genuine Ilocano OFW Group. Kumusta kayo kano from Mary Jane Naval. Garcia ken Bolaton family ti Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Cabrales kan Rafanan family, kan kids ko ada EJ kan JC Kerobin from Emmy Rafanan iti Hong Kong. Shout out kada Jan Ravanso, Leo D. Mendoza, Florenda Kimpaoy iti Tublay, Benguet. Shout out ito'y Saudi, kan duwang anak ko, Desirex kan Nicole from Leslie Baluval. Kastapay iti boyfriend ko ani Julio Cesar Rosena iti Taiwan from Geraldine Fernandez Mateo iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Donato. Dear Manang Emmy, Donato latan ti yawag mo kanyak. Adaak ita dito'y Taiwan, kat itapay laeng, aklo nag-akaslaawanan ti panggap ko nga agsubli dita Pilipinas, nga uray kasta unay ti panagpakpakaasi ti inak nga agawid ak kumamat. Tunggal awan ti trabahok dito'y manang, dagiti iloko a drama ti pagpalpalabasak iti oras. Agtultuloy man ngamin ti trabahok dito'y, saanan akas idi adakkel ti matmat gadak, gaputa apektado matlaang iti pandemya ti pagpapaayak. No pay kasta, agan-ano sakmanang, takay kayat kun ti kaaddak ditoy, tamakaliplipatak, uray apag-apaman laeng. Jak ilibak manang nga idi kabambanwagak, nalukoak iti babae. Agsusukot ti nobyak,
nga isumot ti kanayon apang babalawan kanyak ni nanang ko. Saan na kamako na adaytay nataraki unay alalaki? Ngam panagkunak kat naparaburanak itigin ginammol nga iso ti makagapo no apay anaasidagak kadagiti babae. Apay nga itakala ang asimangpet Donato. Kita man ti oras, ne, dandan itengan ti rabii. Kasarsarita ka Donato, di ka agsan na ay akasta. Apay nga itakalaang kunak. Kuang amin, mama. Napasubo ka dagiti gagayim ko. Napasubo? Wano at damanan sa bali a babae alinokom. Mama. Ay na, Donato anak ko aya. Kanayon nga ibagaken ka saan anasaya at ti aramid mo apanang paspasangit kadagiti babae. Di ka kadimasyan kadagiti babae aluklukwam? Mama, awan ti luklukwak. Sa sipod pay, ibagbagakon kadakwada asaan ko idang ay ayatan. Nga, sapay nagalas ti kasta pa nagrasrason mo. Saan ahusto da ita, Donato? Itapay laeng, ibagbagakon ken kada ito'y. Tapno di kan to agbabawi iti nakana, iti udi na. Hi. Hi. Pasensya kan no, inasitgan kan, miss. Siyak ni Donato. Mabalin na maamuan tinagan mo. Siyak ni Josie. Nagpintas tinagan mo. Kasmot lang iti kinapintas mo. Mom, bularo ka. Thank you. Saan ka bulbulaan? Ibagbagak lang tagpaiso. Kinapudno na. Agner nervyosak ngay masidagkan ka. Ta, amangan ko nakno suplada ka. Uy, sana. Sana ka suplada. Kat napanagnagak na ita. Agmay-may saka? Kinapudno na. Imit ko kumatigayam ko dito eh. Iso na lang tadakalaat nga inasikaso na. Kasta ka di? No okay lang kan ka. Awisan ka agmerienda dita restaurant. No agtalik ka kanyak. Aglang lang nga kamot na nasingpat. Iso sige. Patgak ti awis mo. Asino ni Jenny? Ha? Asino ni Jenny kunak? Mama. Gayam ko. Anya gayam? Sardengan nakman Donato. Amo kasaan mula ang agayam day dya babae. Mama, apay ngamin nasaan ta kapatyan? Imay dito'y balay day dya Jenny. Kat sapsapulan na ka. Ta saan ka kanon nga agparparik na kankwa na sipod at da napasamak kada kayo. Ha? Donato, ibagak manen kan ka anak ko. Saan mo apaglulukwan dagiti babae? Taamangan... Anya kayo lakit din ay mama. Imbagak lang arudan niyawan ti luklukwak. Saan ko abasol no isuda ti umasidag kanyak? Saan ko matidapil-pilitan? Ay, diyak amukan ka. Di nakto pa basulon no bilang adadaka sa mapasamakan ka. Gapo iti naalas nga aramid mo kadagiti babay. Masansan mo tanti panangawis mo kanyak amangan itirwar, Donato?
Katagyaman akmat. Ta saan nakapapaayan, Josie? Saan nakabastos akita ti babae? Nasaya ti panangawis mo kanyak. Apay ko mapaayan ka. Josie, Dagiti kasta tignay ti lalaki. Sigurado nga adda sa bali a pinsar na. sana nga aglibak, Josie. Adda pa naggustukan ka. Donato, Naragsakak. Tunggal adda ka makitkitak. Panagiriknak at kompleto ka na yung taldaw ko. Tunggal adda ka itisibay ko. Katamo ka sa anak laki da nagbidot iti marikriknak. Agayatak ka, Josie. Ay ayatan ka. damo ang nakariknaak iti nagpaiduma para iti may sa babae, manang Emmy. Saan akas kadagiti naglabas a relasyon ko, apasiglaang apagpalabasan iti oras ti trato kadagiti nagbalin a nasingid kanyak a babae. Impagarup ko iti damo no liklikan nak ni Josie, gapo iti panagpudnok kan kuana manang. Ngam nakarkaro pay ket di a nagbalin kami a nasinged. Agingga iti intultuloy kon tinagaram kan kuana, kat sa anak mat anapaay. Ti amok, awanan ti agbalin a parikot, kat agbalin a naragsak ti relasyon mi, ngam nagbidutak gayam manang. Si Kani Donato, saan ka di? Ha? Owen. Siyak nga rod. Sino ka kadi, Brad? Sana na napatugno sino ak. Kaya't kala nga palagan. Ha? Agore ka, Brad. Apay palaagan nak. Anya di basol ko kun ka? Ang nga pagdamagam katamis mo bagim. Brad, Ha? tanagong titignay mo. Tanusaan, agbabawi ka itinakana. Sino di siya lalaki? Kung apay akas di timbaga na kanyak. Diyak man lay kaskason. Ang mga naawan lati na saya at ang maaramid na itibiyag na. Nalabit ang napagtripan na. Iso adyak latan ni kaskaso na siya lalaki. Diyak lang yung pag-arup. Apay Donato, panagkitam kanyak katkas iti daduma babae? Saanan a berhen? Josie, Siguro, adon ti babae a naglabas kan ka. Isa pa nagkitam kat agpapada ti babae niya. saan? Saan nakasta, Josie? Pasensya kan kanyak. Talaga lang amin nadyak yung pag-arup. Kat gapoy ti dayta. At adamanin anapanagnakak nga ay ayatan nak. Sika ti kaunaan a lalaki nga inayat ko, Donato. Agtalakakan ka. Iso nga intalag kumatkan ka ti amin ko.
Josie, Isa pa nga asim ko mata di mo dadaulan ti panagtalag ko kan ka. Nalaka ka maupay. Kat iti kanito at ti panagtalag ko kan ka ti madadaal. Amang ano saan ang nagsublipay. Jack to dadaulin ti panagtalag mo kanyak. Ikarik dayta. Kabaalam ka di atakdaran day ta akarim? Apay kit di nasan ngay. Ay ayatan ka onay. Iso adyak to dadaulan ti panagtalag mo. Namnamaam dayta. Sa dino ayati kanayon apapanamdon ato. Kanayon ka amarabyan nga agawid. Nagkukuyog kami lang kadagadi katrabahuak, mama. Imay manen diagnagan iti Jenny. Ha? Masapul ka no makasarita na ka. Itan niya akong mga pailaga po, mama. Saan kami matanadaan iti relasyon? Anya? Apay narod ako na nga da napasama ka na kayo. No saan kayo anaaddaan iti relasyon? Mama? Nabin anon abinalaagan ka, iho. Di mo kuman urayan ako marupay ti sitwasyon. Ikagumama kasarita day di babae, tapno malawlawagan ti amin. Mamati ka di nakasardangan day jay, ta sinapul na pa yun no sa dino ti pagtaangam. Di mo yalang-alang ti bagbagakan ka, taamanga no day tantuket di ti pagparikutam iti nakana. Ay. Nagmalas matan. Nairanapay nga awan naglungana ka nagawid. Kapilitan na nagnakon. Sapay na angap. Agsakitak tulakid din no malamisan ak. Iparpartak ko man lang ang timag na. Tapno makadanon ako ni Jabalay. Sigurado ngamin ang nakariing pailaang ni mama amang ururay kanyak. Sapay sana maturog ni mama. Aging gaadinak mapasangpat. Iso ngay parpartak. Danang maloy titumang ko. Tatangkod tulog, bro. Sino ka? Tinalogan po. Magdinak yung kaskasan. Isungay ka. Ikan ko'y di pangnakbang andimon tumalip ka atan ito unos di pangbiyag mo. Nagnatiin niyo spray mi derupag! Saan laday ka di mapasarap ito? Itinok ko na ko. Ikan ko'y di pangnakbang andimon tumalipatan iti unos di pangbiyag mo. Jakon malagip, no anya a chemical di imbaga ti doktor nga inyispray day di alalaki iti rupak manang. Ngam nagsagrap iti 3rd degree burn ti rupak. Saan la day di ti inaramid ti lalaki anang sanab kanyak iti day di arabii manang Emmy. Dinangran na pay ti pribado a paset ti bagik, nga isut makagapo no apay a nagbalinak nga inutil. Nairanapay idi manang
nga agdadagsen meten ni Josie akaayan-ayat ko. Amok nga adda na ibaga ni mamakken kwa na amakagapo, no apay anapasamak kanyak ti kasjay. Ngem gapo siguro ta ay ayaten nak, inandi ngay naklatta. Tidakes namanang, sumagmamano kadagiti nakarelasyon ko a babae at tinalikodak tinapan iji ospital. Ngem imbes a sumarong karda, napandaklagayam sinidir, gapo iti naglabasan mi. Dita anaaddaan kami iti parikot ken ni Josie manang. Di ka kadimapan iti ayanda Josie, iho. Oh, apay ang nagsanaay kay tinaunag. Madandanagan nak ngamin, mama. Ha? Apay, Donato. Amo ka nalaos ti pan nakapasakit ni Josie. Gapoy tinapasama kidada ki ospital. Ha? Saan man na nagtagtaga rin ni Josie? Amo ka nakaro ti pan nakapasakit na. Gaputa di na ninamnamang adadag iti babae nga agpakita iti ospital. Naimbag ko man no sinarungkaran daklaan. Ngam saan, mama? Sinidirdak. Anak, saan ka ko mga agpanunot iti negatibo? Mapankalata iti ayanda Josie. Saan ka sumuko? Kayat ko ni Josie para ken ka, iho. Marikna ka na singpet ken responsable a babae. Mama, Iso saan ka mapukawan iti namnama? Mapankalata iti ayanda Josie. Sarong karam, ken ti agbalin nga anak yo. kaakaiso na nga anak ko ni Josie. Amom dayta, Donato. Tatagas para. Damo pa ila panangyam ammo na kinkakanyak. Imbaga kaon, adi mo kumapasakitan ti anak ko. Tata, ay ayatak ni Josie nga anak yo. Apay ngaron ang masaksakitan ita ti anak ko. Masikog ni Josie. Kat saan ko maarumbangkan kuha na ti agladladingay. Amom kaday akabayatan ti kaadam dito unag ti pagtaengan may. Mabalin kumot nga aramiden ti anyaman akayat ko kan ka. Mabalin ko nga ipapas ti pongtot ko itaken ka. Gapo iti makitkitak akasasaad ni Josie. Ngamsaan ko nga aramidan. Taoray na kurapay kamilaang. Adda nagadalak. Tata, pakawanandak ko ma. Ay, saan asyak ti pagkidawam iti pamakawan, Donato? Ni Josie ti kasaritam. Mala, mabitlaang tayo nakayaban ti anak ko. Apay nga da ka dito eh. Josie, pangasim ko ma. Di mo aramidan kanyak ti kastoy. Awan ti madingar aramidak kan ka, Donato. Tanood da. Saan ka kuman asinango? Josie, masikog ka. Kaya't ko nga daki ti danam, kabayatan ti panangisikog mo ita anak ta. Awan bibiyang mo iti sikog ko. Ha? Anak ko daytoy. Anya?
Nasakit dagiti naduktalak maipapankan ka, Donato. Iso pang nga asim ko ma. Pumanaw kan, tadikan kayat amakita. Josie, Lipatan na kon. Talipatak matan nga iti na minsan. At dadimtang itibiyag ko akaskan ka. kasanun ta anak ta? Di mo ka din ang nagtimbagak itay. Anak ko daytoy. Anak ko laeng daytoy. Anya, Pangaasim ko mata pumanaw kan. Di kan agpakpakita pa'y kanyak. Pumanaw kan, Donato. Pumanaw kan. Rabiin iho, apay nga da ka pay laang diti balkon. Ha? Agsangsangit ka. apay adi nagpayla pinatay na dyan lalaki, mama. Ha? Iho, anya ka din day nga ibagbakam. Nasaysayat pa pinatay ng lakuman. Gumitikas tingin naramid na kanyak. May sakon nga inutil, mama. Saan, Donato? Saan ka nga inutil, anak? Makakunail ka mat. Kasano ko mga ibagam nga inutil ka? Kitaan niyo ti rupak, mama. Kitaan niyo ti langag. Donato, Nadadaalan ti langag. Awanan ti sarbi ka lalaki, mama. Gapoy ti inaramid kanyak na dyan awalan bahin. Awanan ti sirbik. saan ka ko mga agsao iti kasta, Donato? Pangaasim. Ipagbagak lang nagpaiso, mama. Awanan ti sirbik. Ta ultimo ni Josie. Di na kun kayat. Di na kayat nga umasit nga kankwana. Di na kayat nga si Kaswag iti panagsikok na. Iso nga awalan ti Serbik, mama. Awalan na pulos. Awalan ti Serbik. Awalan. Kabaalak asaan nga ikarkarik na tinapasarak, iti physical alangak, manang Emmy. Ngam tijak maaklon, kan pakapasakitak unay, kat tisaanan apanangikaskaso kanyak ni Josie. Saan laanam na minsan anakisarita akken kuana, ngam talaga adinak kanon maawat. Aklonak anapanunot ko pa yan nga utangan tibukod ko abiyag. Ngamjak man ammo, takas laada ng lapad kanyak. Idi nagdesisyon ak anag-abroad, sinoportaran nak ni mamak. Iso nga aging gaita, adda ak paylaang dito'y Taiwan. Makidamdamag aklaangan ka ni mamak, maipapan kadagiti aginak manang. Tanasaya at kanumot ti pannakilangan ni Josie kankwana. Kan saan na nga ipaidam kan ni mama ti anak ko. Dayta ti makagapo no apay adjakon kayat ti agsubli di ta Pilipinas. Ngam kanayon nga agpakaasi kanyak ni mama nga agawidak.
Taamangan kano no maurnos pay ti amin. Iso na laeng manang taagkapoy ti riknak. Iso akas lakay kayat kun ti agtalinaed ditoy. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Donato. Pagayam a Donato, anyan ti nagbanagam. Saan mo nadakamat iti surat mo no natiliw ti lalaki anang dangranken ka? Ngamdyakon bukit-kitan pa iti maipapan iti dayta abanag. Ti makunakkat kastoy, agawid kalatta pagayam ko. Tauray pa'y kasta ti nagbanagam, saan pa'y akanibusanan ti lubong. Sikan tinagkuna anasaya at ti pannakilangan ni Diyos si iti inam no sarungkaran na ida. Kaya't asawan dayta, at dapay namnama a maurnos kayo ka ni Josie. Ta saan namot ko maapakitaan iti nasaya at ti inam? No awan kwentam nga ama ti anak na. Ni Josie ti makagapo no apay a nagbaliw ka ako nam. Iso a husto ti balakad ti inam asaan ka asumuko. Kat kanayon alaglagipem nga aging ga si bibiyag ti tao, addalat tanam nama. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Belinda, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to my parents in Abulog, Cagayan, from Rodel Abella, iti California, USA. Friends ko dito'y Hong Kong, ni Rose Ann, Jen Castillo, Hygeline, kan Angel, from Emmy, iti Hong Kong. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Elimar Gurtina iti Taiwan, kan Jubel iti Hong Kong. Friends ko dito'y Hong Kong, iso da Gretchen Lawa, Faith, Bing, Marky Egsan, kan Pepita aka Rika Masuka, kan iti Gilastig School of Photography from Torogi in Hong Kong. Amin akapurukak di tapurok 9, a PC nagtipunan Kirino, kang runaan ni tatang ko agwapo ni Potado Galapon from Unit Galapon iti Jordan. Shout out dito'y Kuwait, kastamat ti Ramos, Akasyo, Labicani kan Uyadan family, di Tapudtol Apayaw. Kastamat ti Fernandez kan Batallones family di Taabra from Judith Ramos iti Kuwait. Belated happy birthday kan ni Raynel Pabicon iti August 28, kan happy birthday iti patpatag kong asawa ni Elsa Carino inton September 1 from Jemerson Carino. Amin at taga-alakapan Cagayan, Tito Rida kan Beltran family, kan amin akawork ko dito'y Tiplex Expressway from Jerome Mendoza, Tipura, Tarlac.
Makabkablaawan pa'y tiyapit kan Martos family di tatayog Pangasinan. Kastamat ni Mr. ko di ta uminggan Pangasinan, ni Mario Mamasig kan dagiti anak ko ada Tupper, Asian kan Jadine from Milagros Mamasig. Shout out kada Yvonne Yango iti Singapore, Menali Batta iti Taiwan. Ni inang ko a Gloria Tamang, asawak ani Miriam kan anak ko ada Dave, AJ, kan tibunsumi ani Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Relatives ko dita Baguio Country Club, ti Lumboy family, kan dita Burgos La Union, Ribswan na Gilian La Union. Amin agagayam ko dita Hong Kong, kan Macau, from Ryan Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Belated happy birthday Zaira May Dawa kan amin Adawa Fausto kan Palasi family from Flor Bumidang. Shout out pa'y kada Annabel Balanag iti Malaysia. Udlus family ijay Kalaokan Liwan Rizal Kalinga, especially ni katugangak a Thomas Udlus Sr. kan Agurin family ijay Dagupan Tabok Kalinga from Marilu Udlus. Shout out pa iti pamilyak dita Banawang Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana, iti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Belinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Belinda. Amin dagitinagan ana ilanad iti email ko kada kayo kat nasukatanan, taamok nga iti lugar mi dita Pilipinas, nalatak da ito'y adrama. Kat mamatiak nga adulat ti agdengdengeg kada kayo, nga uray addaitan iti YouTube da ito'y a programa. Diyak masigurado no asino ti inauna kadata, taita kat agtawan akon iti 6-7 ngam awagan kalatan iti manang, tadaytan ti nakairwaman mi amin adumdumngeg. Ti kaanakak ti kinasaritak amang ipatulod iti surat ko manang. Iso nga anusan nyo lakuman nga iyurnos ti surat ko. Kas kadagiti kadawyan apadas ana ipatangatang yun, adumet apanangumsi ti napasarak idi kabambanwagak, nang runa kat siya kon titimakder apan nakaina ti kaanakak idi na ulila. Irugik manang ti agsalaysay, idi naggigiddan apimusay ti kabsat, ipag ken kaanakak, gapo iti trahedya na pasamak iti lugar mi. Auntie Belinda, gananang katatan, pati ni manang ko, walang danay. Di ka agdanag, Joel. Addan dagiti rescuers. Isuda ti mang tulong kadakwada. Gawanan di balay tayo, auntie, nagaburanan. Joel, Gananang ko, auntie, saan na ba nangarawar? agkararagta ka anakan. Ikararagta makalasap na iti dayti ang napasamak. Agkararagta. Ave Maria, gratia plena, Maria. Joel, kaanakan. Auntie Belinda, Agsangsangit ka manan, Joel. agmay sa ako, auntie. Nairaman ang lakuman na nagaburan. Tapno kakadwa kami madlang nanang.
Tatangkan manang ko. Saan, Joel? Di ka kumaagsaw iti kasta kaanakan. Saan ka nga agmaymaysa? Adda akpay, Joel. Auntie Belinda. Saan ka baybayan, Joel? Ikarik da ita. Siyak timang taripatokan ka. Aywanan ka. Amok ana sa tinapasamak. Nga masapol nga agbalinta na tibker, Joel. Kat kang runaan iti amin. Agsinaranay ta. Tandaanam akanayon da ita. Kaya't masawon, Belinda. Saan tamanin na matuloy iti pagnata ko, mayta? Pasensya ka lakuman, Antonio. Amomot nga awan ka doon ni Joel, iji pagnanaadan mi ita, no rumwarta. Pangaasim ko mata maawatan nak. Belinda, nabayagin ang mauawatan ka. Idi, kunam ang masapula tulungam ti kabsat mo. Tasaan nga umdas ti matmatgadan na para iti pamilyana. Naawatak da ita. Antonio, Aging ga ita, kastalata ka na yung terason mo. Antonio, amomot nga ulilan ademang ni Joel aka anakak. Amomot no anya tinapasamak kada kami. Sumagmamanupay laabulan tinapalabas manipod na pasamak day at trahedya. Saan pa'y anaaklon ti kaanakak ti amin? Uray siyak, aging ga ita. Kasladyak pa'y lapatsyon nga awanan ti kabsat. Ipag, kan may sa kaanakak. Belinda, Panakaawat mo ti kasapulak ita. Saan nakumamot asidiren, taawan ti akin pagayatan iti napasamak. ay ayatan nakadi, Belinda. Apay adamdamagam day ta, Antonio. Sungbatam ti saludsud ko. Ay ayatan nakadi. Ay ayatan ka, ammom day ta. Di mo ko mapagduaduan ti panagayat ko kan ka. Pangaasim ko ma. Joel, kaanakan, naaramid mo ka din ti assignment mo? Oh, apay akas tamanon ti langam. Malmalday ka manan. Jak malapdan ti bagik, Auntie Belinda. Joel, talaga anakas ang tinapasamak. Ngamday to'y ti panunutam. At darason ti amin abanag. Anya ko matirason, Auntie. Apay nagigid na napimusay dananang. Tatang kan manang ko. Joel, Naaklon mo ka din tinapasamak kadakwada, Auntie. no amom lakumano kasano ti pan nakapasakit ko kaanakan. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibker para ken ka. Auntie Belinda. Diyak kayat ako mapsot ti pakinakam mo. Takas iti na ikarikon ken ka. Saan ka baybayan? Pudnoan na pukaw dan kadata. Nang runakan ka. Ngam kanayon ko maapanunutam nga addaak pay ditoy. Saan ka nga agmaymaysa? Katkas iti nakunakon. Saan kanto apulos abaybayan?
Talaga ang narigat nga aklunan tinapasamak at trahedya iti biyagmi ka ni Joel a kaanakak, manang Emmy. Nga masapol a maigiyak ti kaanakak para iti masakbayan na. Saan arumbang ako mapsot ti pakinakam ko, ta sigurado nga ad-adda akanan ti depresyon ti kaanakak. Iti panaglabas ti aldaw, nakitak mo't ket di nga ininutan ang makarecover ni Joel. Isu na laang manang, ta nagbaliw ti ugali na. Nagbalin asukir, ken sakit ti ulo ti kaanakak. Rabiin, Joel. Apay nga itakala nga si Mangpet. Adda nga min project ngayon naramid mi kadagiti kaadalak, auntie. Agat arak ka. Auntie, Kaano pa'y anasursurum ti aginom, Joel? sa anak ka na kainom, auntie. Ulbod. Ha? Agat ti buor lang arudon ti agat arak amasayop ko ken ka. Ibagang lang asaan ka nakainom? Manipod no bigat. Itulod sukunan kan iji pagadalan. Anya? Auntie, sa anak ko nga ubi nga basit. Makawayas ako na sumraki di pagadalan ka nagawid ditoy. Wan, pudno a makawayas kan. Ngamjak kayat ama ilumlum ka iti bisyo gapo kadagiti sumursurutam a kaadalam. Iso ano anya ti imbagak, iso ti matungpal. Oo na yun ti sakripisyo iti kaanakam, Belinda. Nanais ka. Saan ka kadi amarigatan iti araramidam? Agasam ngay, ada trabahom, nga masapul payamapan mo itulod iti pagadalan ti kaanakam. Kalpasan na, sukunam manan iti malam. Jak ilibak ang makabannog ti aramidak, nanais ka. Nga masapul nga agsakripisyo ak para ka ni Joel. Jak kayat ama ilibsong iti dakas ni Joel, nana. Ay, bariton di ka anakam. Nulabsan ti agsarita. Amunan ti dakas kan saan. Saan na narumbang at ratwam akas laubeng, Belinda. Amok ngaging gaita. Imot pa'y laang ti ka anakak ti saam agapwanan ti trahedya na pasamak kada kami. Belinda. Kat mamati ak. At ipanagbalin na asukir, ti pangkalkalub na iti dayta. Belinda, naimbag laki din tada ka dito eh. Naimbag ta nakita ka. Ha? Antonio? Naski na sumurot ka kanyak. Nanais ka. Pasensya ka yun. Nga masapul amapan kami kan ni Belinda iji presinto. Ha? Anya? Apay Antonio? Anya ti aramidon ta iji presinto? Unay kamatan, Joel. Ti amok, adda ka iji pagadalan. Gayam, adda ka di ti presinto. Ti? Anya ti napanunot mo. Apay asimurot ka kadagiti manipdot. Awan nanti. Trip ko lang. Anya? Trip mo laang? Anya kita ti panagrasrason day ta, Joel. Di mo ka di aramatan ti panunot mo. Auntie Belinda, no sermonan daklaan gapi ti kadak dito presinto. Oray baybayanda ko na mabalod. Ha? Total, awan mo't langan ti serbi ti biyag ko. Agmay may saklangan. Awanin dagiti dadakkel ko, kanti kabsat ko. Iso nga orayan yan natin mapaspasamak kanyak. Awanin ti bibiyang ko. Una yan, Joel. Diyak amo na niya pa'y tirumbang nga aramidak kan ka. Diyakon amo ti aramidak. Nakaron ti panagparikot mo gapu iti kaanak kang Belinda.
Saan ka lang nagparikot? Maibabain ka pa yan, gapo ka dagitar aramidan na. Antonio, Naaramid mong tirumbang nga aramidan para kan kuana. Panagkunak, panawin ng tapno timot bagim tirumbang nga asikaswam. ha? Anya ti kayat mo asawan, Antonio? Nabayaga ko ng agur-uray. Amom day ta. Kaya't ko ang makapagsimpata maten. Antonio, Total, sa balin ta aramid ti kaanakam. Sukirin kan ibabain na kalauna yan. Iso pa nagkunak, panawin ng tapno ti bagim matik kami ti gundaway. Agkalaysatan, Belinda. Kasi itinakunakon. Nabayagan na panahon nga agur-urayak. Naganusak. Amin na pan nakaawat, impay ko ka. Ngam masaysayang lang dagiti sakripisyong para iti kaanakam. Gapuitar aramidan na ita. Iso nga umanugot ka kuman, Belinda. Agkalaysatan. Antonio, pangaasim ko ma. Diyak mabalin abaybayan ni Joel. Awanon ti sabali amang saranay kan mga sikaso kan kuana no saan asyak nga ikit na. Diyak kumakayat nga aramidan da ito, Belinda. Ngam kas itinakunakon. Kaya't kumatan ang makapagsimpata. Isong agpili ka. Siyak, wano ti kaanaka. Agpili ka, Belinda. Sipod pa'y kinaagtutubok, kan idinaadaan kami iti relasyon, kanayon ani Antonio ti mangsarsarانay kanyak manang Emmy. Dayta ti makagapuno apay arimusing ti saan a matukadan a panagayat ko kenkwana. Amok nga'y ayatan nakmat ni Antonio, iso ajak pulos mabubos a panunutan, no apay anasken a pagpilyan nak. Iso ang nasakit man para kanyak, nagpili ak manang. Ti amok kat mabawing matlaang ti desisyon ni Antonio, kat nagsammakedak iti dayta apamatik. Intuloy ko nga rod nga inggiya ti kaanakak, akas iti ingkarik kenkwana. Agingga, adimteng ti maysa nga aldaw. Ay, kita madlaang anya, Belinda. Talaga sana maibaga no anya talaga tigasat ti tao. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan na nais ka? Impagarup mi amin akakalugaran nyo at talaga ada kayon ti agkagasat ka ni Antonio. Hanggang saan mo't gayam? Ha? Nanais ka. Mabalin ka di nga ilawlawag yun no anya ti kaya tiyo asawan? Nay, apay, di mo pa'y ammo aya. Kat no dandanin amon ti amin akakalugaran tayo. Ti anya, nana. Kat no agkalay sanda Antonio, kan ti balasang ni Kabsat Filipa. Ha? Ay, impagarup ko no ammomon. Isungarod anak ko nak at alaga asaan ang maibaga no anya tigasat. Ngamen, da kayo tinabayag nga agkarelasyon ka ni Antonio. Ngam ita tanagtinag ti kwenta. Sabali mo ti ikalay sana. Sige, nanais ka. Labsan kayo pa'y ditoy. Dapay na patag nga aramidak. Diyak la'y pagarup.
Akabaalanak na isukat ni Antonio. Ti amok kat talagang ay anak. Ti amok kat mauray nak. Aging ga mapadakkel ko ni Joel akanakak. Masapul ang makasaritak ni Antonio. Pudno tinadamag mo, Belinda. Agkalay sa kamin ka ni Pauline. Anya, Pinagpili ka saan ka di. Ngam di nakinig ka ni Tipateg. Sinayang mo dagita ado a sakripisyo kang ka. Sinayang mo ti panagayat ko kung ka. amo matno anya ti makagapusan ka di. Amo matno apay anas ka na pilyak ti ka anakak. Belinda, Tim pagarup ko kat mauray nak. Tim pagarup ko kat maawatan nak. Kat maawatam ti sitwasyon ko. Ang amuuna yan. Tanagla ka lang ti panangisukat mo kanyak. Kunaklano na tibkar ti pundasyon ti ayan ayat ta. Gaputaan dan dekada ti relasyon ta. Ngam narukop gayam ti panagayat mo kanya, Antonio. lading itik Belinda. Ngam kasi tinakunakon. Kaya't kumutan ti mangbukal iti pamilya. Isa ang maawatan na kumamat. Akas iti pan nakaaw-awat kukin ka iti lasod ti ado atawan. Sapay la kuma, tamaawatan nak. Ate Belinda! Si kamat gayam Joel, kaanakan. Ni, apay nga agsangsangit ka, ante. Ha? Kwa? Saan? Saan ak ngagsangsangit kaanakan? Napulingan aklaang. Agliblibak ka, ante. Amok nga agsangsangit ka. Joel, Apay nga agsangsangit ka, ante. Anya tinapasamak. Ibagam ko makanyak. Kastagayam tinapasamak, Auntie Belinda. uwan kaanakan. Ngam kabalak nga aklunan ti amin. Bali wala kanyak dayjay. Ti importante kat sika. Ha? Ti masakbayam. Ti karikan ka saan ka baybayan. Auntie Belinda. Isa pa nga asim ko wa Joel. Igaad mo ti agadal ka anakan. Tauray anya pa'y akurso ti alaam into nagkolehiyo ka. Ikagumaan ka pagadalan. Suportaran ka. Di mo ko masayangan ti kundaway mo kaanakan. Amok nga awan umasping iti saam apaspasaram. Gapo iti trahedya na pasamak. Ngam kasi iti kanayon nga ibagakan ka. Ada aklaang ditoy. Saan ka baybayan? Ngamin, ipatpatag ka unay, kaanakan.
Auntie, para kan ka ti diplomak. Joel, kaanakan? Kaya't kung alaan ti agundaway nga agyaman kan ka. Gapo iti sakripisyom kanyak. Ha? At daitan an amiris ko ti dakkel sakripisyom para kanyak, Auntie Belinda. Ta ultimo ti kakaiso na aragsak mo. Kinabailam manapukaw, para laan kanyak. Anya kalakit din aya. Kaanakan ka. Syaklaangan tinatda amang saranay ken ka. Manipod na pasamak ti saan aninamnama at trahedya. Amok dayta, Auntie. Naamiris ko amin dagita. Idi nakitak tinalao sa panagladingit mo. Iti panangikalay sa na Uncle Antonio iti sa bali. Napalabasan dayjay, Joel. Saan ta na pagsaritaan pay? No iso ti kayat mo, Auntie. Ngam kayat ko matatandaanam daytoy. Itata nakaturpusa kon. Siyakmat tanti makaamukan ka. Subadak ti amin na sakripisyom kanyak. Katuraan niya pa'y ti mapaspasamak. Saan ka apulos abaybayan? Jak pulos umanugot ang maisina ka itisibay ko, Auntie Belinda. Agyaman ak unay-unay ken ka. Dagidi abalikas ni Joel akaanakak, ti ad-addapay anang patibker kanyak manang Emmy. Iso nga uray kaskasano, ininot analipatak tinagbanagan mi kani Antonio. Gapu ta porsigido ni Joel amang tunoy kadagiti arapaap na, iso ti imo na anakagteng ditoy Canada. Insaruno na nga inala ditoy tinagbalin a pamilyana, agingga nga inala nakmatan ditoy, kat agdadan na kamin. Sa anak man anapagasatan anak asawa, adamot da Joel kan ti pamilya na amangas asikaso, kan mangipatpatag kanyak. Isu nga awanan ti kiddawag pay. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Belinda. Pagayam a Belinda, nasaem anaragsak ti pakasaritaam. Nasaem kunak, gapo iti napasamak iti kabsat, ipag ken kaanakam, gapo iti trahedya. Nasaem, gapo iti nagbalin nga ugali ni Joel, idi agkabanwag. Ken nasaem, gapo iti napasamak kada kayo ken ni Antonio. Ngem makunakmet anaragsak, gapo ta iti udi na, nagbaligi ti kaanakam, ket naragsaken ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugot, iti danal tibiyay.